3 November talni Chuku Shalmari Koktoksorok Fungjorabo Khowai Lalchora Raiparao Anchayo Baithangni Nogo Koktoksorokjak langma sachokha Bwrwi Khoroksa Kamiamchini lukurok nugui logi logi Khowai Mohila Thanabo Koktomaro hoka tei Khowai Mohila Thanani police rok phai Koktoksorokjak langma sachonai Bwrwini Mangkwthwi no kariwi Khowai Hangkor Sakhamnokni morgao talang thanglaikha Koktoksorok postmortem khlaimai yagulo nok nokni borokno yafri rejaknai Koktoksorokjak langma sachonai Bwrwini Mangkwthwi পাড়ার দিকে একজন মহিলা আর ঘরের মধ্যেই আত্মহত্যা করছে ফাঁসি দিয়ে। তো সেই মোতাবেক আমরা ঘটনাস্থলে যাই, গিয়ে এটা তদন্ত শুরু করি। তদন্ত শুরু করার পর নামাইয়া তারপর আমরা নিয়ে আসি পজিটিভ হসপিটালে মর্গে। নাম কি তার না? তার নাম শিল্পী রয়। বয়স কত দিনে? তার বয়স 56। কি মনে হয় কি কারণে আত্মহত্যা করছে? মানে আপাতত ইনকোয়ারিতে যতটুকু পাওয়া গেছে তিনি দীর্ঘদিন ধরে অসুস্থ আছিল। তো সেই অসুস্থতার কারণে তিনি মানসিক কিছু ডিপ্রেশনে গেছে গা। তো ওইটাতে হয়তো হতে পারে, বাকিটা তদন্ত করে Swrangchati mari kicing khapani khachuk sung chengi tongo terni mol norokjo teneno koinai o terni molo khasrangi tongnani bagai o molo khapang srangi kharumam chau tei kurungdi hukumu pandawo kurungnani bagai norokjo teneno koinai khorang musical band bai kurungdi taklaini o bisiwo belai khanatok resap mung tei musamung bai subjak norokjo teneno hambai Kokra nini khenai kokra nini khenai khenai koirom chosma thupere khenai koirom chosma thupere yalti muchang sukha nai thok sukha hambai jotono no kulumka taklai o bisiwo ama osamotai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo ebo jodi singno program nang tok hakai sini khorang musical band by krindi jotono na hambai kulumka. Hello everyone, ang Anamika Riyang. Mino chumbai kronglai suke biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, khorang musical bodro band rong kronglai mayo khaksang ha. Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsani takuktei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai dipaboli o seng salbrum nok nukhungni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke khorang musical band bai gadaldi hingke norok bai seng malai mannai belai kana hambai Kolongka baskango kathar osari matai phaitawo amane bagai norok sini orkestra rok naijani musungka hangkalai sini arok katal resamlai korong mosanai korong tamlai korong phaitawo sini Swrangchati orsani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical band kaham katal naija musungka kai norok festival tring orsani matai nini Swrangchati nini Lokhi Puja joto jagon norok nai manai kaham samlai korong phaidi joto makurung sakurung nai okra chakra cherekhanai joto nai manai phaidi tang sanarno resam khela resai nangkha nonole belai nangsukha nono manai khapang serangkha hey nangkha nonole belai nangsukha nono manai khapang serangkha mokoli naithok bakhani tongthok nangmai malai khe asus tongthok kisi kono phaidi galao sakur hoi thangphano bakhale hoya khanai phuri thangphano hamjang ma paya khanai phuri thangphano hamjang ma paya Swrangchati Lokhi haino nungma bo paya khorang Hi, hello. Jeng khorang musical band jeng phainai buskangni terobo noroni bagi jeng reading laijak phanthon laijak khaklayo norok bai dakno malai nei jini screeno norok nubi manana number ro arrogo poktuk bai gerungni jeng bai malai ni bagi bai thangnai bisini haino jeng daklaibo noroni bagi kaham resapnai rok no tv phaijak mosanani tongthoknani norok baksa gedalnani norok baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo phanthon laijak hambai hai dong bai ang don takhok manik debrma jodon ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival buskango phaitonga abagi norok jotonona happy Diwali advance ya faro gabai rok norok ano
yarung musical band of nugui tongo tang aro rochabui tongo tai taklai bo rochabnai abono karibo ang taklai tekase band of ang rochabnai abongkha khorang musical band khorang musical band taklai diwali bo norno tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phai tongo nongni amchai kamirogo hengkai bairok asuna ang sana thango taklai diwali special ang yarung te khorang or duita band baina ang taklai rochabnai